I manera ku ya nos a menshoná un ratu pasá, awe ta djaranson i Aishel ta kla pa konta nos di un otro monumento. Bon bini na un otro edishon di nos Monumentonan, e spil ku ta uni nos pasado i nos presente. Awe nos ta bai konta bo di un otro monumento situá den Wilhelminastraat. Kisas abo konosé komo e Casa Rosada. E segmento aki ta uno presentá pa Aruba Investment Bank, e banko ku un kompromiso ku Aruba su futuro. Oranjestad ta konosí pa a duna Aruba kayanan ku monumentonan inigualabel. Un di e kayanan aki Wilhelminastraat i un di e edifisionan aki en partikular kisas nos por kòrd'é komo La Casa Rosada. Awendia kisas e kolor por ta diferente, pero e arkitektura a keda algu di atmirá. Wilhelminastraat 58B ta e último stadskunukuhuis ku un di dos piso ku ainda Aruba konosé. E kas manera nos por mir'é tin tres diferente andana di daknan di panchi. Na e banda pariba di e edifisio por mir'é aña ku e edifisio a keda traha kual ta datá for di aña 1904. Si mira e karakterístikanan di e kas, e diseño na rant i e rant di e dak, por bisa ku te asta e edifisio ta parse un landhuis di nos hermana isla Kòrsou. Banda di e aspektonan aki si nos tira bista riba e balkon i e kolòmnan ta realsá aspektonan di arkitektura di Latinoamerika. Na e promé piso di e edifisio ántes tabata ubiká un tienda. E di dos piso tabata unda e zòlder i e kas mes tabata situá. E vivienda ariba ta aksesibel pa un trapi ku a keda konstruí pafó di e edifisio. E kas tambe ántes tabata konta ku un regenbak ku tabata di suma importansia e tempu aya te ora ku Aruba konosé konekshonnan di awa. E dak ta konsistí di panchi hulandes ku a keda pegá ku pleister di kalki. E konstrukshon di e kas mes tabata bou òrdu di señor Julio Habibe. E nòmber di Casa Rosada tabata debí na e kolor ros ku e tempu aya e kas tabatin den tempu di gloria, pero ku awe a konosé un kambio. Poko poko a konosé diferente kolor i ku awor ta bou konstrukshon pa asina trese e edifisio bèk den su tempu di gloria. Mientrastanto e edifisio no ta aksesibel pa públiko, pero un kos ta sigur, pueblo henter ta pendiente pa mira kiko lo ta e destinashon di e monumento aki. E segmento aki ta uno ku a keda presentá pa Aruba Investment Bank, e banko ku un kompromiso ku Aruba su futuro. I nos ta invitá bo pa keda pendiente pa e siguiente edishon di nos Monumento na Espil ku ta uni nos pasado i nos presente.